Halo guys, balik lagi sama gue dari Chip Review Edi. Dan kemarin gue baru aja nelusurin toko online dan gue nemuin keyboard terbaru dari Digital Alliance, yaitu RGB Mecha Warrior RGB maksudnya. Jadi sebelumnya tuh kan udah ada versi Mecha Warrior, dan ini gue beli ada seri barunya tuh Mecha Warrior X RGB. Yang bedanya tuh di sini dia mempunyai switch baru ya, yaitu switch orange dan green. Dan yang gue pakai di sini, yang gue beli di sini tuh yang warna greennya, karena yang green itu lebih ke tactile dan clicky ya. Feelnya kayak mirip-mirip yang biru, nanti gue jelasin lebih lanjut. Dan keyboard ini dibanderol dengan harga 399.000 atau 400.000 pas lah kalau kalian mau buletin. Dan menurut gue sih kayaknya sih agak worth it ya, tapi kita lihat aja nanti reviewnya. Dan gue bakal review nih keyboard nih yang udah RGB ini. Jadi sebelum video dimulai, jangan lupa kalian subscribe dulu channel gue buat bantu channel gue terus. Dan kita lanjut aja langsung ke videonya. Jadi yang pertama dari box Mecha Warrior X RGB ini itu simple banget, hanya ada tulisan nama keyboardnya dan di belakangnya seperti biasa ada spesifikasi singkat atau penjelasan cara penggunaan dari keyboard Mecha Warrior X RGB ini. Di dalam terdapat kartu garansi dan juga terdapat keycap dan switch puller untuk mengganti keycaps maupun mengganti switch dari keyboard ini. Dan tentu saja keyboard Mecha Warrior X RGB itu sendiri. Langsung aja dari desain keyboard ini simple banget ya, kayak keyboard Mecha pada umumnya dengan layout TKL atau 10 keyless, dan bodinya ini memiliki bahan plastik ABS yang gue bisa bilang tuh udah solid dan kokoh banget. Dan di bawahnya ini ada dua jenis stand, jadi ada yang sedang dan ada yang agak tinggi yang bisa membuat nyaman saat kalian mengetik ya, bisa atur sendiri. Dan di bawahnya juga ada rubber fit, sehingga keyboard ini nggak mudah geser-geser pas ditaruh. Keyboard ini memiliki berat sekitar 930 gram yang emang berasa banget sih pas diangkat, dia tuh berat banget dan solid banget, dan memiliki ukuran 354 x 122 x 36 mm yang cukup compact buat di meja. Untuk koneksi keyboard ini menggunakan USB yang udah gold plated sesuai spesifikasinya dan memiliki kabel berbahan rubber yang cukup tebal dan memiliki panjang 180 cm yang cukup panjang. Dan untuk keycap dari keyboard ini menggunakan double injection dan setiap tulisannya udah nembus LED-nya, dan font dari keyboard ini lebih ke netral dan enak buat dilihat. Untuk switch dari keyboard ini menggunakan Atomic Green, dimana inilah yang ditawarkan oleh Digital Alliance di keyboard baru mereka, dan ini belum dipakai di seri mechanical keyboard Digital Alliance lainnya. Switch screen ini mempunyai feel yang sangat tactile dan sangat clicky, dan saat ditekan tuh hampir seperti Blue Switch OETMU. Namun yang sangat membedakan sini buat gue adalah berat saat menekan tombol di green ini terasa lebih berat daripada yang biru. Dan ini adalah contoh suara dari mechanical keyboard green switch ini. Untuk LED pada keyboard ini sudah RGB 16,8 juta warna yang kalian bisa atur sendiri dari keyboardnya. Secara default kalian bisa atur mode dengan menekan Fn plus print screen, dan ini adalah mode-mode lampunya. Dan mode terakhir adalah kalian bisa mengatur masing-masing tombol dengan warna yang kalian mau dengan menekan Fn pause 2 kali, lalu klik tombol yang kalian mau sesuai dengan warna yang kalian mau. Dan kalau kalian udah selesai, kalian tinggal tekan Fn plus pause lagi dan untuk menyelesaikan konfigurasi kalian. LED ini juga bisa diatur dengan software bawaan yang diberikan oleh Digital Alliance. Ini adalah software Digital Alliance Mecha Warrior X RGB atau software yang disediakan Digital Alliance untuk keyboard Mecha Warrior X RGB. Agak ribet ya ngomongnya. Dan ini adalah tampilan awalnya. Jadi di sini kalian dikasih 4 profile, jadi kalian bisa ganti-ganti masing profile untuk setiap settingan kalian. Dan pertama gue bakal bahas key-nya. Jadi di sini kalian key-nya itu F1 ini kalian bisa ganti jadi media makronya, jadi kalian bisa atur misalnya F1 nya kalian mau jadiin makro, nanti pas kalian atur makro F1 nya tuh bakal berubah. Dan ini bisa kalau lu jadiin media juga, jadi F1 nya mau jadi apa, media atau apa, itu bisa kalian atur juga. Dan secara default kan di keyboard udah ada gambarnya key medianya tuh mau apa, jadi kalian nanti tinggal atur sesuka kalian. Dan kedua ada makro ya, jadi keyboard ini udah punya makro, jadi kalian tinggal pilih makro 1 misalnya apa, dan mau pencet apa nanti
bakal sesuai makro yang kalian setting. Dan di sini terakhir ada pengaturan dari warna keyboard ini sendiri. Yang gue pakai di sini adalah Profile Little Star, dan kalian tuh bisa pilih nih, nggak guna ya, cuma bisa efek dong, isinya cuma efek. Dan di sini mode-mode yang kalian bisa pilih ada static, breathe, fade, dan semuanya ini sesuai sama yang udah ditunjukin di LED keyboard tadi. Jadi semua modenya tuh udah ada di keyboardnya, kalian tinggal pencet. Atau kalian bisa atur lewat software, yang menurut gue sih ya kurang guna ya, karena di keyboard juga sama aja. Karena kalau di software juga beda, mungkin itu bakal lebih berguna. Tapi di sini malah di keyboardnya tuh malah lebih bisa itu yang pilih warna satu-satu, dan di sini tuh nggak bisa yang pilih satu warna. Jadi kalian bisa pilih setiap key itu berbeda warna. Di software ini justru nggak bisa. Dan sini ada mengatur speednya seberapa cepet animasi dari lampunya itu berjalan dan tingkat kecerahan dari LED tersebut. Dan kalian di sini kalau udah semua tinggal save di profile yang mana terserah kalian. Dan itu aja sih yang bisa software keyboard ini lakuin. Jadi ya udah cukup lengkap sih untuk fitur key dan makronya, dan bisa atur LED juga walaupun kurang lengkap sih ya menurut gua. Jadi itu aja yang bisa dilakuin dari software Digital Alliance MechaWarrior X RGB ini. Jadi impresi gue saat gue pakai keyboard ini cukup enak, walaupun agak berat di switch green ini. Namun kalau udah terbiasa nggak bakal kenapa-napa juga. Untuk mengetik sangat enak, dan untuk main game juga oke, no delay dan anti ghosting semua bekerja dengan baik. Walau ketekan yang banyak, tapi semuanya nggak ada yang nyangkut. Tombol Windows Lock juga udah tersedia, jadi nggak bakal ketekan pas lagi ngegame. Dan tombol media juga udah ada dengan kombinasi FM, jadi nggak usah ribet-ribet kalau mau ngecilin atau besarin volume. Dan overall gue suka banget sama keyboard Digital Alliance MechaWarrior X RGB ini. Nah, itu dia tadi review singkat mengenai MechaWarrior X RGB ini. Jadi kesimpulannya menurut gue sih, ini keyboard worth it banget ya. Di harga 399 kalian tuh udah dapet yang keyboard yang sesolid ini. Dan ini nih berat ya, kalau kalian angkat tuh ini berat dan berasa banget kokohnya. Dan buat ngetik enak. Dan ukurannya tadi udah gue bilangin, cuma mungkin green switch ini kan baru, dan emang mungkin karakter dari green switch ini nih berat, jadi nggak seenteng yang biru. Jadi kalau kalian makan tuh kayak butuh tekanan lebih. Dan mungkin itu aja sih yang harus kalian biasain. Tapi overall untuk RGB-nya fully customable itu udah bagus banget di harga 399.000. Dan mechanical keyboardnya juga bagus kok, DA kualitasnya, karena gue ada beberapa kali pakai keyboard DA dan durable banget. Dan ini udah cocok banget buat kalian yang suka ngetik, buat kalian suka main game, karena nih anti ghostingnya tadi udah gue bilang ada anti ghosting. Dan itu kalian kalau mencet banyak itu semuanya ke input ke komputer dan nggak ada yang miss loh. Gue udah coba beberapa kali dan ini oke banget. Jadi buat kalian yang suka tactile, clicky banget, ini cocok banget buat kalian. Dan mungkin sekian itu aja sih review gue mengenai Digital Alliance MechaWarrior X RGB ini. Gimana menurut kalian? Apakah menurut kalian ini keyboard baru worth it atau tidak? Kalian cantum aja di komentar. Kalau kalian mau nanya-nanya juga cantumkan aja di komentar. Dan jangan lupa like dan share video ini. Dan ketemu gue lagi di video selanjutnya. Terima kasih.